Asosiasaun Ramelau Oan Moris Domin iha Timor-Leste, AROM-TL, koopera ho Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, Institutu Públiku, organiza semináriu nasionál ne'ebé ho tema Mai Ita Hamutuk Proteje Timor-Leste husi Vírus HIV SIDA. Semináriu ne'e realiza iha salaun INC-SIDA, Praia dos Coqueiros, kinta-feira, loron 14 fulan Marsu tinan ne'e. Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA, Daniel Marçal, afirma, atividade ida-ne'e realiza ho objetivu atu prepara joven sira no asegura joven sira-nia futuru, hodi sira labele estraga sira-nia futuru. Ya, atividade joven ne'e organiza husi NGO ida Rafael, be koopera ho INC-SIDA, oinsá atu prepara joven sira, prepara joven sira, asegura joven sira para sira-ne'e, hotu sira ohin mai ne'e, sira bele alkansa sira-nia futuru. Tanba ita haree joven barak ne'ebé sira-nia mehi di'ak, maibé dala ruma sira alkansa sira-nia mehi, tama de'it problema, domin, feto ho mane, impede sira-nia prosesu aprendizajen. I atu tanba ema barak hola HIV, ema barak harahun rasik nia futuru, tama problema domin, feto ida ho mane ida gosta malu nia tempu badak tama responsabilidade, maibé tama de'it problema, kompensa, komete falsu ba malu. I ikus mai, haree kuandu sira moris hamutuk, feto sira prontu sai inan, mane sira prontu sai aman, sira tenke ba bebé, sira tenke ba estraga bebé, ya. I buat sira-ne'e hotu tanba falta de informasaun, falta de koñesimentu. Entaun, ohin, haree, la'ós ohin de'it, dala barak ona, sei, ya, de universidade sira hotu, ami koopera para oinsá ita bele prepara ita-nia joven sira, liuliu estudante sira ne'ebé maka ita-nia jerasaun foun, jerasaun kontinuadór ba nasaun, ba dezenvolvimentu ne'ebé ita-nia aman sira halo hela. I sira tenke alkansa sira-nia mehi, sira tenke matenek. Sira labele hanoin ida badak liu para tenta moris ho feto ida, ou moris mane ida lalais, i depois forma uma-kain, uma-kain mós la dura. Tanba sá, forma uma-kain la ho koñesimentu, forma uma-kain la ho responsabilidade, tinan seidauk loos. I haree agora joven barak afeta HIV, joven barak agora terus, joven barak agora susar, la'ós problema susar osan, maibé problema tanba sira-nia terus iha parte saúde. Tanba ne'e, INC-SIDA nafatin luta, koopera ho instituisaun relevante sira, liuliu Ministériu Saúde, kontinua tabela informasaun, kontinua sensibiliza ita-nia komunidade tomak, hosi nasionál, to'o iha territóriu nasionál tomak. Para ema hotu-hotu, minimal ema bele hatene buat ida saida mak HIV, rai halo sá, prevene halo sá, i la joven sira labele, antes atu kaben lalais, tenke luta ba futuru, estuda, matenek, ha'u hanoin buat soal problema kaben ho feto ho mane ida-ne'e sei tetu ba joven sira. La'ós ohin, maibé ba aban-bainrua. Enkuantu Diretór Asosiasaun Ramelau Oan Moris Domin iha Timor-Leste, Gaspar da Costa Pacheco, espera ho semináriu ida-ne'e joven no komunidade sira bele sai autór ba moris saudavel. AROM-TL nia mehi katak jovens ho komunidade mak sai autór ba moris saudavel. Katak ne'e AROM-TL nia nu'udar oan ida ba Estadu nia esperansa. Katak ami hakarak jovens no komunidade mak sai autór ba moris saudavel. Hahú agora ami-nia asaun saida mak atu halo. Entaun ami-nia misaun ida ne'ebé ami halo, ami servisu hamutuk hosi parte Estadu. Ezemplu, hanesan agora ita hamutuk. Ho parte Estadu, parte ne'ebé de'it atu kontribui ideia, hanoin, atu liberta joven sira ba moris saudavel nia laran. Tanba Timor-Leste presiza joven. Tan ida-ne'e mak AROM-TL harii hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu. Tan ida Sara Araújo dos Santos, hanesan partisipante iha semináriu ne'e, konsidera atividade hanesan ne'e importante ba sira, tanba bele aumenta sira-nia koñesimentu oinsá mak bele halo prevensaun ba vírus HIV SIDA. Ya, atividade ohin loron ba ita importante tanba oinsá mak ita bele hatene kona-ba, oinsá ita hatene kona-ba kombate husi vírus HIV/SIDA. I mós tempu ohin importante tebes ba ami ne'ebé kona-ba distribuisaun sertifikadu. Reportajen Olívia Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.